Malaking titik ay. Maliit na titik ay. Tunog I. I. Ulitin mo nga. Magaling. I. Mga salitang nagsisimula sa tunog I. I. Isa. I. Ibon. I. Ipis. I. Ilaw. I. Isda. I. Itlog. I. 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 Mi. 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 S. I. Si. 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 Mi. Mi. Mimi. Si. Si. Sisi. I. Sa. Isa. Mi. Sa. Misa. Si. Mimi. Ang. Misa. Ang. Mais. Basahin natin sa pangungusap. Si Mimi sasama sa misa. Sasama sa misa si Sisa.